Tere taas kõik vaatajatele, minä olen Kristian ja see siin on KWS News. Tänases esimeses osas ei räägi ma just eriti palju sellest, millest ma peaksin rääkima, vaid pigem sellest, mis hakkab olema, sest tänane saade on muidugi demo ja ka järgmised paar saadet samamoodi, kuid ma arvan, et paari, kolme, nelja võibolla rohkema saate jooksul. Üritame jõuda selleni, et alustame päris saadetega, kus me räägime uudistest, mida inimesed on välja pakkunud, mida ma olen leidnud, mida minu kaaskolleeg on leidnud, kuid hetkel teda ei ole, nii et ma pean paraku üksinda tegema seda. Aga kannatage ära ja vaatame, mis saama hakkab. Tänases esimeses osas, nagu ma mainisin, ei räägi ma eriti palju uudistest, vaid sellest, mis hakkab tulema. Sest nii palju, kui ma olen aru saanud, siis kõige suurem küsimus on, millega on üldse tegu. Ja vastus sellele on äärmiselt lihtne. Tegemist on uudistesaatega. Te kõik olete uudistesaateid näinud. Tõenäoliselt te teate, millega siis on tegu. Me räägime uudiseid Eestist. Me räägime uudiseid välismaalt. Meil on kindlasti igas saates sees ka üks top, kas top 10 või top 5 või üks kõik milline top. Ka teie võite välja pakkuda uudiseid ja toppe. Ja kindlasti on meil sport, ma arvan. Aga vaatame, kui kaugele see jõuab. Meil on uudised, muidugi. Meil on ilm. Ja muidugi meil on ka liiklus osa, kus minu korrespondent räägib natuke lähemalt sellest, mis toimub Eesti teedel ja ma arvan, et seda saab päris naljakas olema, nii et soovitan kindlasti järgmised osasid ka vaadata. Pigem kuulata, sest muud ei hakka, sest ma praegu hetkel videot ei tee sellele saatele ja tõenäoliselt ma ei hakka ka tegema. Ja põhjus tegelikult, miks ma olen YouTube'is ja mitte näiteks SoundCloud'is või kuskil mujal, on selles, et minu SoundCloud'i konto aeg, mis ma saan üles laadida, on praegu täis saanud. Ja kes tahab täpsemalt teada, mis seal on, siis soundcloud.com/kristian10a ja leiate kõik minu muusikat, mida ma olen siiamaani teinud. Ja ka muidugi selle saate algusmuusika minu enda tehtud ja mis seal siis ikka? Loodan, et teile meeldib ja kui ei, siis teeme uue ja lähme edasi. Mida veel? Kindlasti põhjuseks, miks YouTube, sest siin on mul hetkel võimalik laadida pikemaid videoid kui 30 minutit, aga ma tean, et tänane video ja tõenäoliselt ka tulevased videod ei pruugi nii pikalt tulla. Kuid võivad. See sõltub sellest, kui palju on teemasid, uudiseid, mida rääkida ja kas mul on viitsimist üldse. Kõik tavaliselt jääb selle taha. Aga tänane uudis... tegelikult ei räägi veel tänasest uudisest, räägime pigem sellest, mis nimesid kannab minu saade. Suurem osa teavad, mida KWS tähendab ja kui keegi ei tea, siis tähendab Kristian Workshop. Jah, Kristian Workshop. News on muidugi sellepärast, et uudiste saade on. Kes ei tea, mis asi on Antworld, siis seda ei ole, ongi parem, kui te ei tõlgi seda, sest seda saab mitut moodi tõlkida, kas tädimaailm, sipelgamaailm, putukamaailm, mida iganes. Aga parem on jätta see Antworldiks. Hetkel on Antworld 2013 ja Antworld Productions. Ja kui te taate rohkem teada, siis minge Facebooki ja otsige üles selline grupp nagu Antworld Productions ja leiate mind ka sealt üles. Sest sinna ma postitan ka selle saate, kõik osad ja muidugi ka teisi videosid ja ka kõike muud, mida ma teen. Muusikat ja sellist. Ja mida veel?
mõtlen, kas ma äkki jätsin midagi mainimata. Aga jah, ma arvan, et mitte. Hetke pärast läheme ka tänase uudise juurde, aga kõik vaatajad ja kuulajad, kes te siin olete, kui te tahate seda saadet paremaks muuta, siis ma tean, et on praegu hetkel suhteliselt kohutav, sest ta on beta versioonis, aga pigem alfa. Aga kui te tahate siia saatesse midagi juurde anda, kas mingid teemasid, mingid rubriike, mida me võiksime teha, või siis tahate lihtsalt, et me annaks edasi teie arvamuse mingi teema kohta, siis tundke vabalt, lisake kommentaaridesse oma arvamus ja ideed ja ma kaalun neid ja ma vaatan, millised võtta ja millised mitte. Sest ega ma igat teemat tavaliselt ei võtta, aga vaatame võibolla seekord teemerandi ja võtame suurem osa selliseid teemaist, mida pakutakse. Aga rääkides kommentaaridest, siis lähemegi tänase teema juurde, milleks on YouTube'i suur fuck up. Lihtsalt. Sest nagu kõik YouTube'i kasutajad teavad, siis YouTube on kokku keeranud siukse korraliku supi, mis ei maitse just kõikidele YouTube'i kasutajatele. Ja tegu on siis sellega, et YouTube soovib, et suurem kõik tegelikult, et kõik kasutajad liituksid Google Plusiga ja hakkaksid toda kasutama ja eks see kõik on tõenäoliselt tehtud sellepärast, et me saaksime oma haaremit laiendada, kuigi kas sellest kasu on, ei tea, sellepärast, et nii palju kui ma olen näinud, siis suurem osa YouTubereid, kes on, on ütelnud, et neile ei meeldi see, et YouTube ja Google Plus ühinesid ja nüüd kõik YouTube'i kasutajad peavad hakkama kasutama oma päris nimesid. Aga tühja sellest nimedest YouTube ja Google Plusi ühinemine on tekitanud päris palju segadust, sellepärast, et need, kellel Google Plusi kontot hetkel ei ole, nendel on natukene halvasti, sest nad ei saa kommenteerida ei seda videot, mis mul on siin, okei, küll Facebooki see mujal saate, aga YouTube'i enda kanali peale ei saa. Kui te üritate seda, siis kui teil on konto olemas, aga te ei ole Google Plusiga liitunud, siis YouTube sunnib teid sisuliselt Google Plusiga liituma ja see on suhteliselt tobe. Ja ei, jah, rahvas, ma tean, et teile ei meeldi see, aga mulle ei meeldi ka. Nii et, aga igatahes, see on suhteliselt jama olukord, sest kui sa üritad kommenteerida, siis sa lihtsalt ei saa, kui sul Google Plusi kontot ei ole. Ja kommenteerimine on muutunud kommentaaride saajatele suhteliselt keerukaks ja vastamine kommentaaridele on natukene ebameeldiv, sellepärast, et kõik need kommentaarid, mis tulevad otse video alla video linki pealt, need on Google Plusi enda tarkuse järgi ära rühmitatud headeks kommentaarideks ja kommentaarideks, mis ei vaja meie tähelepanu, kuigi tegelikult kõik kommentaarid vajavad tähelepanu ja tahavad tõenäoliselt ka mingit vastust, aga kui meie kallid vaatajad kommenteerivad ja Google Plus arvab, et meile see video ei või tähendab see kommentaar ei meeldi, siis me lihtsalt ei näita seda ja esijärjekorras tulevad kõik sellised kommentaarid, mis on kõige rohkem pöidlaid üles saanud ja mida allapoole seda vähem. Et selleks, et näha kõik kommentaare, tuleb teha ikka igasuguseid asju ja see ei ole kõige toredam, sest olgema osad, kõige lihtsam oleks, kui ma näeks kõiki neid kommentaare ja nende kommenteerimissüsteem on nüüd muutunud, nüüd kui sa vastad kellegi kommentaarile, siis esimesed paar kommentaari sa näed tolle vastusena ära, aga ülejäänud, kes on tollele samale kommentaarile vastanud, neid ei näe. Küll näeb, aga siis peab vajutama ühte nukukest, mis avab kõik kommentaarid, mis on tollele vastu tehtud ja noh, eks ta on natuke tüütu ja noh, aega nõudev, aga mis seal ikka. Lisaks see, et
kõikide YouTube'i kasutajate inbox on muutunud nüüd täiesti mõttetuks. Sest kõik, kes on vaadanud oma inboxi, näevad täpselt ühte sama kirja, kes näeb punasena, kes näeb oranžina. Et kui liitute Google Plusiga, siis suurem osa teie kommentaare hakkavad minema Google Plusi inboxi, ehk teile maili aadressi peale. Ja kõikide nende asjade läbivaatamine võib olla natuke tüütu ja kui sa pead kogu aeg vahetama kahe koha vahel, siis jah, see on ka aega nõudev. Ja kuigi jah, nad ütlevad, et suurem osa vastustest ja kommentaaridest lähevad inboxi, siis tegelik asi on niimoodi, et kõik lähevad inboxi. Küll mitte YouTube omasse, vaid Google Plusi omasse. Ja kui sulle, kui sa kellegi videot kommenteerid, siis Google Plus on nii tark ja tubli, et jagab, märgib selle video, nagu oleks seda jagatud teistega. Kuigi seda ei pruugi olla tehtud, nii et see on Google Plusi ja YouTube'i suur käkk lihtsalt. Aga ega Google Plus rahule ei jäta ja ta iga päev üritab ikka uuesti ja uuesti, et palun muutke ära, see on hea. Aga suurem osa vaatajate jaoks on see suhteliselt ebameeldiv kogemus ja tõenäoliselt YouTube ja ajaloo kõige suurem fuck up kindlasti. Ja ise ei olen Google Plusi kasutaja, kuigi ma ei ole Google Plusi ja YouTube liitnud siiamaani. Ja tõenäoliselt ma pean seda varsti tegema, sest muidu ma ei saa lihtsalt ühtegi videot kommenteerida. Ja tõenäoliselt ka nende minu videote kommenteerimine muutub natukene keeruliseks teiste jaoks, aga tühja sellest küll seda ka parandada saab kuidagi. Ja ma arvan, et Google Plus ja YouTube jõuavad mingile konsensusele ja otsustavad, et lasevad vaatajatel ja YouTuberitel ise otsustada, mida nad teevad ja kus ja millega nad liituvad, mitte et neile sunnitakse sisuliselt peale kõike seda. Ja see on tegelikult kõik tehtud vaid selle jaoks, et Google Plus ja YouTube teeniksid rohkem raha reklaami pealt. Sest nüüd hakkab palju rohkem reklaami liikuma Google Plusi ja läbi YouTube'i ja paraku klikkides teenivad kõik kasu. Kindlasti need YouTuberid, kellel on, kes on liitunud YouTube'i vastavate teenustega, kus nende videote peal näidatakse erinevaid pakkumisi ja asju ja igasugust reklaami, siis nendel on see ainult kasulikum, mida rohkem reklaami, mida rohkem nende peal klikitakse, seda rohkem raha neile sisse tuleb. Ja muidugi seda rohkem raha tuleb ka YouTube'ile ja Google Plusile sisse, sest ei tea, millest nad elavad ega uusti armastusest ainult ära ei ela. Kuigi mõne arvates võib-olla elab küll, aga tegelikult ega ikka ei ela küll. Nii, see on siis minu arvamus selle Google Plusi teemal ja YouTube'i kokku sulandumise kohta sisuliselt. Ma loodan, et YouTube ja Google Plus otsustavad ikkagi selle tagasi muuta ja lasta videotegijatel endal otsustada, mida, kus ja kuidas nad näitavad, mitte neile räägitakse, kuidas nad peavad seda tegema. Aga see olekski selle uudise koha pealt kõik, ma arvan. Ja ma arvan, et on mõttekas tõmmata tänane saade kokku, sest nüüd te teate, millest, kuidas ja kuidas kuidas hakatakse üldse siin saates rääkima, nii et loodan, et annate oma vihjeid, annate oma ideid ja mõtteid jagate kindlasti ja eks me vaatame järgmine osa, kuidas, mis ja kuidas ja mis ja üldse edasi aga minema. Ma saan teine, mul ei tule enam sõnadki suust välja. Olge ma osad, kell on 10 õhtul ja jah, kell on palju. Aga enne kui me lõpetame, küsime arvamust Google Plusi ja YouTube'i ühinemise kohta rahva käest. Rahvas, mida te arvate sellest, et Google Plus ja YouTube ühinesid ja muutsid YouTube'i kasutajate elu parajalt põrguks?
Ja nagu te kuulete, siis rahval on ainult üks arvamus, see on ja neil on täiesti õigus. Ka minu arvamus on selline ja ma arvan, et tänaseks selle koha pealt lõpetame ja kohtume juba järgmisel nädalal, kui on eetris meie saate beta versioon ja sellega olekski kõik. Täna vaatamas, mina olen Kristjan, 10A YouTube maailma jaoks, teiste jaoks olen ma lihtsalt Kristjan ja kohtume järgmisel korral.